Problema yoq, tek laf etmek kerek ve şaqalaşmaq. Şive aslında bu tilniñ baylığı, tilniñ zengiligi ve çoq yaraştıra tilni. Biz ise şimdi böyle şivelerni saqlağanlardan biri canlı bağda, çünki Romaniya, bilgenimizge köre, Romaniyada yaşağan qırımtatarlar böyle noğay şivesini mükemmel şekilde saqlap oldılar ve kel bağlayıq. Selçin Ali biznen şimdi canlı bağda, Romaniya musulmanları müftisiniñ yardımcısı. Selçin bey, selâm aleykum, aqşamlar hayır. Aleykum selâm, hayırlı aqşamlar. Bugün bizler ana tili aqqında laf etemiz. Tünevin Halqara ana tili künü edi ve yazıq ki, bizim halqımıznıñ tili, ana tili böyle bir havflı alda, aman-aman demek yoq olğan tiller sayısında. Romaniyada yaşağan qırımtatarlar ana tilimizni saqlap oldılarmı? Saqlap olsalar, nasıl bu çare oldı saqlamağa? Romaniyada yaşağan tatarların tilleri bek yaman arı bir şekilde qorunılğandır. Kommunizm zamanında şkolada, oqulda tatarşa qonuşmasalar daqi, tatarşa dersleri bolmağan bolsa daqi, iylerinde nenilermen, babaylarman, qartilermen, qart analarman tatarşa qonuşqanlardır ve künümizge qadar bu tillerni, bu tilni qoruğandır. Zaten de inkilâptan soñra, revolütsiyeden soñra, 1989 senesinden soñra tatar-türk birlikleri qurulıp, bu işler devam etkendir. Apta soñları balalarımızğa tatarşa dersleri berilgendir ve buman alâqalı da bunday bu önemli künlerde, tatar tili künlerinde, ana til, uluslararası ana til künlerinde sempozion yasanıla edi, qonuşıla edi, efendim, şiirler aytıla edi. Amma sizler de bilesiñiz, bu sene pandemiyaman bu şiylerni bek ete almaymız, sade bunday online kiremiz ve ya, efendim, uzaqtan bir taqım şiylermen bu tehnologiya ketirgen bu telefon şiyleri ketirgen tehnologiyaman bağlantı quramız. Sizlermen qurdığımız kibi bu bağlantılarnı quramız. Selçin bey, mümkün olsa ayta bilesiñizmi, Romaniyada yaşağan qırımtatar gençleri, olar ana tilini saqlap oldılarmı? Olar, demek, Romaniya tilinen qarıştıralarmı laf etkende ya da sadece böyle ana tilinde serbest, temiz laf etmege çareleri barmı ya da yoq? Sayın spiker bey, bu mesele sade Romaniyada tuvul. Dünyada yaşağan tatarlar, qayda tatar yaşasa da, bunday, bunıñ kibi bir taqım ufaq-tefek sorunlar, problemler yaşanğandır. Bunday söz, mesela, sizler de bilesiñiz, bizim balalarımız bunday bir taqım şeylerde, yani evvelki zaman içerisinde zorluqlar boldığı alde kitap yoq edi. Kitap bolmağan yerde bilgige bunday, efendim, üyreney almay ediñ. Qayerden alacaqsıñ, qayerden üyreneceksin? İnternet yoq edi. Neniden, babaydan üyrenilgen şeyler belkim de bek az kelgenlerdir. Amma bunday aşağı-yuqarı yaşlarımız bunı, bu eksiklikni gidermege çalışalardır. Onıçtan birliklerimiz, bunday Romaniyada bolğan birliklerimiz apta soñu, cumartesi, pazar tatarca dersleri yaşlarımızğa berile ki, bu boşluq, bu tamam bolmağan şey tamamlansın dep, aru bolsun dep, bunday, efendim, ana tilini unutılmasın dep dersler berilgendir. Zaten, zaten bu pandemiden dolayı da bu dersler devam etilmey, amma online televizordan, işte, onda tatarca tili üyrenemiz dep, bir taqım üniteler bar, bir, eki, üç, alfabetten başlap ta literaturğa qadar tatarca tilini üyrenmege, bunda üyretilmege ğayret etiledir. Ne qadar umumen alğanda qırımtatar.